Pulyano ani YouTube channel no nai tongai rong no hambai maya paro tamni hinba norong ana amase ka support khai tongmani bagai ang tini norong no sana hamaga mahaji somir tangai KS ebo phalia eba tangai nukjaniya ang tini norong no abono tunyo sawi khanarnai hingke norok khanai tongdi pulyani sime paithak jora KS ebo 3-4 ta video no somir nukjaniya eba phalia hingke o 3-4 ta video o kwbangma borok no comments kaisingka somir tangai o video o phaliasa somir tangai o video o kwrwisa hinui kwbangma borok no singka abono ang norok no sana muchungma khe hasi somir KS ebo khaigala kana tamni hinba somir YouTube channel kwtal kholoka thangsa tiprasa group hinui thangsa tiprasa group o somir video khlaikya 3 ta bigira part 1 hinui kaisa bigira part 2 hinui kaisa tei kaisa ke joy hind hinui kaisa total video khlaikya 3 ta o 3 ta video khlaimani bai no 3 ke subscribe kakha thangsa tiprasa group YouTube channel o 3 ta video o kwbangma borok no comments kaisingka somir nung KS ebo khaliya da hinui somir sao KS ebo khaliya hinui abono somir KS ebo khaigala kana hingke norok tongmung no somir ni video kwtal naina muchungkhe norok naimanai thangsa tiprasa group YouTube channel o hingke norok tongmung no norok thangsa tiprasa group YouTube channel no subscribe khaiyakong khe norok subscribe khai redi tai bongni ang YouTube channel ni link bo description o ri rwano norok o link bo click khainai manai hingke norok thangsa tiprasa group no bo norok je mansak support khai tongdi share khai tongdi hambai।